Disebutkan oleh Imam Al-Ghazali, maka oleh karena fasaidu man wa'idha bi ghairihi, maka bergembiralah siman orang yang dinasihati akan dirinya oleh orang lain. Wal mu'minina marratul mu'min, dan orang mukmin beberapa orang mukmin. Jadi awak kok kalau masih ada orang mengingatkan awak, masih ada orang menasihati kita, bersyukurlah kita. Berarti kawan tadi peduli kepada kita. Tapi kalau sudah tak ada lagi yang menasihati kita, berarti itu satu musibah bagi diri kita. Di pelopeh aja ada kawan ni, apa nyinyo je lah katanya. Nak jatuh inyo-inyo katanya, nak apa inyo-inyo pelopeh. Berarti itu tanda kawan tadi sudah berjarak daripada kita. Qila li Isa alaihi salam, seperti dikatakan kepada Nabi Isa alaihi salatu wassalam, man addabaka, hey Nabi Isa, siapa yang mengajarkan engkau tentang adab? Ibu engkau kah, atau siapa yang mengajarkan adab kepada engkau? Man addabaka, siapa yang mengajarkan adab kepada engkau? Dikatakan orang kepada Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam. Qal, Nabi Isa menjawab, addabani ahadun walakin ra'aitu ma addabani ahadun. Tidak ada yang mengajari aku tentang adab. Kata Nabi Isa, walakin akan tetapi ra'aitu, aku melihat orang-orang jahil dengan kejahilannya. Dia orang-orang bodoh dengan kebodohannya. Orang-orang jahil dengan kejahilannya. Kemudian dia melakukan perangai yang jahil, perangai yang tidak ia ketahui tapi itu melanggar, fajtanabtuhu. Kemudian aku menjauhkan perangai yang ia kerjakan itu. Ambo menengok orang bodoh. Orang bodoh melakukan perangai pekerjaan yang mestinya itu tak boleh ia lakukan, tapi karena kebodohannya ia lakukan, maka aku menjauhi. Jadi Nabi Isa ini belajar adab bukan daripada orang alim, tapi belajar adab daripada orang bodoh. Tengok orang bodoh, oh bodoh rupanya, dia tinggalkan Nabi Isa, begitu dia. Jadi ada orang belajar adab kepada orang alim, ada belajar adab kepada orang bodoh. Yang masalahnya itu orang bodoh tapi belaga alim, itu yang banyak hari ini. Ya doktor, tapi bodoh, belagak-lagak alim. Apa kata dia terakhir ini, kata doktor itu, memalukan alma maternya itu. Kata dia, karena penyebab orang jauh dari sunnah itulah makanya banyak selisih pendapat, kata dia. Ini kan bodoh amat orang itu. Itu kata dia, justru karena orang meninggalkan sunnah, maka banyak terjadi perselisihan pendapat. Ini bingung nih ustaz ni. Doktor pula itu. Memalukan alma mater. Hadis banyak. Itulah yang menyebabkan khilafiyah. Bukan orang jauh daripada sunnah. Ini orang ni nak mengerti usul fikih atau nak mengaji hadis ini. Tengok hadis tentang apa umpamanya. Hadis tentang salat ketika sebelum Jumat. Ketika khatib sudah naik mimbar. Satu hadis menganjurkan salat. Satu hadis mengatakan jangan salat tapi duduklah karena mendengarkan khutbah lebih afdal daripada salat. Ini sudah ada khilafiyah. Dari zaman sahabat sudah ada khilafiyah. Nah ini ustaz ni, wah astagfirullahaladzim. Kadang kamu menengoknya ceramah, matunya mendekul la ilaha illallah. Iku orang ko parah tu. Memang nak mengaji, harus duduk ke pesantren dia balik itu, ustaz itu dulu. Harus duduk dia di pesantren balik. Kata dia, karena orang jauh dari sunnah, orang meninggalkan sunnah, maka banyak terjadi selisih-selisih pendapat khilafiyah. La ilaha illallah. Hadis tu banyak engkau. Itu baru satu hadis, baru satu masalah. Belum lagi masalah tentang Nabi berbekam saja, berapa banyak riwayat hadis. Satu hadis mengatakan Nabi berbekam di siang Ramadan dan Nabi tetap melanjutkan puasanya. Satu hadis mengatakan man yahtajama wa huwa sha'im fa batalat saumahu. Siapa yang dia berbekam dan dia sedang dalam keadaan puasa, maka berbukalah dan batal puasanya. Hadis berbeda. Dari Nabi sudah berbeda hadisnya. Bukan orang jauh daripada sunnah kemudian itu penyebabnya berbeda. Inilah malu alma maternya dia kalau macam itu. Ini nampak semakin berbicara, saya tengok dokter ini semakin nampak kualitas isi. Memalukan jadinya. Memalukan sekali.
Karena orang-orang jauh daripada sunnah itulah maka terjadinya selisih pendapat. La ilaha illallah. Tentang kunut saja ada hadis Nabi kunut subuh tak pernah meninggalkan kunut subuh. Riwayat Sayyidina Anas bin Malik. Ada Nabi yang kunut subuh cuma nazilah saja. Ini sudah khilafiyah nih ulama dalam masalah ini. Jadi la ilaha illallah. Nampaknya lebih mantap pula santri-santri kelas 1 dibandingkan doktor tadi itu lagi. Santri kita kelas 1 di pesantren udah mahir dia, udah faham dia. Oh, itu pendapat mazhab itu, oh itu pendapat mazhab itu. Jadi itulah keluar ungkapan ungkapan ikhtilafu ummati rahmatun. Selisih pendapat di umatku rahmat. Umatnya itu siapa? Ulama. Umat itu siapa? Mujtahid. Umat itu termasuk para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari zaman sahabat saja sudah banyak khilaf. Menurut Abu Bakar seperti ini, menurut Sayyidina Umar seperti ini, menurutnya Abdullah bin Abbas seperti ini, menurutnya Sayyidina Abdullah bin Mas'ud begini. Sudah ada. Apakah para sahabat menjauhi sunnah? Lebih dekatlah kepada sunnah para sahabat dibandingkan kita yang hidup hari ini. Maka ini menyeleneh ini orang ini, sangat-sangat menyeleneh sekali. Itu yang diagung-agung oleh Wahaboy ini. Tak betul lah. Jadi man adabaka, siapa yang mengajarkan adab kepada engkau ya Aisyah? Dikatakan orang kila, ma adabani ahadun, tidak ada yang mengajarkan aku akan adab. Tidak ada. Walakin akan tetapi ra'aitu, aku melihat orang jahil beramal dengan kejahilannya, melakukan suatu kejahilan, kemudian aku menjauhinya. Jadi kalau orang tu jahil lah, nampak jahilnya, itulah man kita meninggalkannya. Tapi nya jahil belagak seperti orang alim. Ini yang musibah ini. Musibah. Dan sungguh telah benar Nabi kita alaihi salatu wassalam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, falawijtanaban nas, jikalau meninggalkan manusia apa-apa yang dibencinya, apa-apa yang ia benci, min ghairihim, daripada selain daripada diri mereka, maka sempurnalah adab untuk mereka. Apa yang dibenci oleh orang kita tinggalkan. Apa-apa yang dibenci oleh orang, sesuatu yang tidak elok, itu tidak butuh kepada dalil, tak butuh kepada, nampak orang tu meninggalkan itu. Kenapa orang meninggalkan itu? Karena ada sesuatu yang membahayakan. Kenapa orang meninggalkan itu? Karena ada sesuatu yang bisa menyebabkan kita tersalah, maka ia tinggalkan. Maka kalau sudah begitu, lakamal, maka sempurnalah adab mereka dan tidak berhajat lagi mereka untuk belajar kepada adab. Ini dia. Jadi ada orang yang belajar adab lewat seorang alim, seorang guru. Ada orang yang belajar adab cukup dengan memandang kepada orang-orang jahil. Qala, ini masuk pembahasan baru. Wal wazifatu tsaniyah, dan wazifah yang kedua apa? Mura'ah, memelihara, menjaga hak-hak pertemanan. Jadi kawan punya hak juga dengan kita, sebagaimana kita punya hak juga kepada teman. Itu mesti kita jaga itu. Jangan kita menuntut hak kita saja sedangkan hak teman tak kita jaga. Punya hak masing-masing. Maka manakala sudah terjadi inaqadat, manakala sudah berlaku syirkah, syirkah ini perkongsian, pertemanan kita, dan sudah akrab, intazamat, sudah tersusun, sudah akrab, bainaka wa bainana, di antara kita dan di antara teman kita pertemanan, lah dokek gitu, betul-betul dah dekat kita dengan teman kita tadi, fa'alaika huquq, maka hendaklah engkau memenuhi hak-hak yujibuha, yang diwajibkan kepada saudaramu ketika kita berteman. Apa hak-hak itu? Pertama, wa fil qiyami biha adabun, wa qala, ya, diwajibkan kita untuk menunaikan hak-haknya, sebagaimana mendirikan kita akan adab-adab. Jadi hak itu termasuklah adab. Adab kepada teman itu bagian daripada haknya teman. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, perumpamaan ikhwan,
Perumpamaan dua orang yang bersaudara itu perumpamaan yadaini, dua tangan. Taghsilu ihdahuma, saling membasuh salah satu keduanya dengan yang lain. Jadi kalau awak berkawan beribarat dua tangan. Awak jo kawan awak beribarat dua tangan. Dua tangan ni saling membutuhkan. Ketika berwuduk, iko membasuh, digosok. Siapa yang menggosok? Pasti tangan kiri. Tak bisa tangan kanan menggosok tangan kanan. Bisa? Cuba, siapa yang bisa? Tak bisa. Ketika tangan kanan kita basuh, yang menggosok adalah, ketika tangan kiri yang kita basuh, yang menggosok adalah tangan kanan. Ini saling membutuhkan kedua tangan ini. Tidak bisa dia ego, kecek tangan kanan adan lebih mulia daripada angku kiri. Apa tu? Adan ku acuk basalam jauh lama dan kecek tangan kanan. Adan ku acuk basalam jauh lama dan kecek tangan kanan, dan acuk memegang Quran dan kecek tangan kanan. Pokok tangan kanan sombong. Kecek tangan kiri kalau indak ada dan angku kon ndak apa-apa dah. Oh, ndak ada tu dah. Pasti bisa. Tibu kane kotoran. Kane ciri ayam tangan kanan. Kecek tangan kiri cola basuh dan angku surang ni. Ni basuh nak jo hilang, nak hilang. Tolonglah dan aku guna dan dia jalan angku keceknya lah. Tu dia. Jadi kegunaan ni sama. Makanya dalam berzikir pakai kedua-duanya. Pakai kedua-duanya. Jangan satu tangan kanan saja. Subhanallah, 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 subhanallah. Jadi kok nak kita pakai? Oh, tak boleh memakai itu, kata Syekh Albani. Itu tu untuk yang kotor-kotor. Itu untuk jadi yang kotor-kotor, tak boleh untuk. Kalau tak ada ini, tak ada fungsi ini. Bukti dalam salat, cuba kalian salat. Allahu Akbar. Jadi lipik iko-ko. Macam mana kira-kira semayang? Ketika ruku Allahu Akbar, iko letak saja, iko aja pegang. Ketika berwuduk, iko aja dibasuh, yang iko jangan dibasuh. Sah tak wuduk kita? Tak. Maka bagaimanapun tangan kanan berpeluang dia untuk bersaksi kepada Allah dengan kebaikan, tangan kiri pun bersaksi kepada Allah untuk kebaikan. Begitu. Saya perhatikan masyayikh dua tangan dipakai berzikir. Syekh Muhammad Ibrahim Abdul Ba'is Al-Kattani hafal sahih Muslim beliau dengan sanad dan matannya, sampai sekarang masih hidup beliau. Zikir, menganjurkan kami berzikir dengan dua tangan. Albani berapa hadis hafal? Jadi jangan dengan satu tangan, dua tangan pakai. Masyayikh kami mengajarkan di Mesir, saya perhatikan dengan dua tangan. Seperti tadi, bagaimana salat boleh tak kita ibadah tidak dibasuh tangan kiri? Enggak. Dalam hal ibadah seperti wuduk, tangan kiri mesti dibasuh. Kenapa ketika berzikir kita tinggalkan tangan kiri? Kenapa hitung zikir kita tinggalkan tangan kiri? Tangan kiri pun berhak dia untuk mendapatkan peluang ibadah kepada Allah. Maka para ulama, yang ulama-una, guru-guru kita, masyayikh kita mengajarkan, sebagaimana tangan kanan pun berpeluang untuk bersaksi kepada Allah atas kebaikan yang ia lakukan, maka tangan kiri pun berlaku yang sama, bahawa dia pun bisa bersaksi kepada Allah dengan amal kebaikannya. Yang berzikir macam itulah. Subhanallah, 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 subhanallah. Jadi adil kita. Ikut semenjak Syekh Albani pun lah nampak nama wahabai ku mudah-mudah ikut. Alah banyak pula anak-anak kita kawan-kawan lah mudah ikut pula zikir gini. Tu tangan kiri aku ke mana aku letakkan? Sampan aja lah tangan kiri. Tinggal tangan kiri di rumah jadi bawa. Pakai kedua berzikir. Itu cara guru kita mengajarkan kepada kita. Oh enggak, itu untuk najis. Najis tak boleh dibagi. Tajak. Kan kalian tajak tak tahu. Cari besok tajak. Tengok di kamus apa tajak ni. Itulah kadang payah pula nak main juga. Tak boleh najis apa katanya. Cuba dalam wuduk, jangan basuh tangan kiri. Sah nak wuduk? Dalam salat, jangan lipik tangan kiri. Sah tak? Allahu Akbar. Mari tuan juha. Jangan basuh tangan kiri. Jangan basuh dengan kaki kiri. Sah tak? Jadi bukan berarti yang kiri itu sesuatu yang menjijikkan, sesuatu yang kotor. Tak. Tangan kiri pun berpeluang untuk memperoleh pahala. Di ayat itu kan tak disebutkan. Ada dalam Yasin itu. Dalam Yasin tu semua dikunci apa dikunci? Apa dalam Yasin?
Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Ada disebutkan kaki kiri, kaki kanan, tangan kiri, tangan kanan, telinga kiri, telinga kanan, mata kiri, mata kanan, ada? Tidak kan? Itu jelas. Seluruhnya nanti akan bersaksi kepada Allah Rabbun Jalla Jalaluh. Mana yang suka ambil, mana yang tak suka campan. Nak masuk ustaz kononnya, kami mengikut Albani. Kenapa ikutlah Albani? Mau menyampaikan. Masalul yadaini, seumpama dua tangan yang saling mencuci keduanya, yang saling membersihkan. Maka kata Imam Nawawi Al-Bantani rahimahullah, tidak dibuat perumpamaan kepada kaki. Tidak dibuat perumpamaan kepada kaki dan tangan. Tidak. Kenapa? Kaki dengan tangan jauh. Kaki dengan tangan jauh. Tangan di atas, kaki di bawah. Maka tidak dibuat perumpamaan oleh Rasulullah. Orang yang berteman itu seperti tangan dan kaki karena jauh dia. Kaki di bawah, tangan di atas. Tapi dibuat perumpamaan antara kedua tangan. Antara tangan ke tangan dekat dia. Sangat dekat sekali. Sangat dekat. Bagaimanapun tangan kanan butuh ke tangan kiri. Tangan kiri pun butuh dengan tangan kanan. Sangat membutuhkan. Qal wa dakhala sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke perkebunan. Ini tempat yang rindang lah begitu dia. Ajmah, tempat yang rindang. Kemudian Nabi fajtanna minha siwakain. Nabi diberikan oleh orang dengan dua siwak. Ahaduhuma, salah satu siwak tadi ini ma'uj, bengkok. Dan yang satunya lurus. Ada dua siwak lagi ada orang ke Nabi. Nang satu siwak ni bengkok. Siwak ni yang untuk gigi tu nanti siwak. Yang satu siwak ni bengkok, yang satu siwak ni lurus. Faqal, kemudian Nabi SAW wa kana ma'hu ba'da ashabih. Nabi sama kawan-kawan. Fa'aqahu mustaqim wa amsak li nafsihi al-mauj. Nabi SAW berikan yang lurus kepada kawan. Kau ambil yang lurus ikut kalian, kata Rasulullah. Nabi mengambilnya yang bengkok. Nabi yang bengkok untuk kawan yang lurus. Kau cara bergaul dengan teman. Maksudnya yang ngancak agen ke orang, yang buruk untuk awak. Begitu cara berkawan tu. Kau ndak, aku nak buruk je lah, dan nak niu dan ikut. Benda itu. Yang buruk agen untuk awak, yang ngancak untuk orang. Itu adab dalam berkawan. Awak cik mengaji aja, yang amalan entah lah. Jarang, berat kita mengamalkan juga. Pasti awak nak ngancak untuk awak, nak buruk untuk orang. Pokok ndak awak pakai dia, baru itu agen ke orang. Iya kan? Kalau boleh memilih orang rumah pun mungkin mau dituju pakai. Yang ancap untuk awak, yang capuk-capuk mungkonya geng orang. Aku butuhnya yang inilah dan kuyonya awak kan. Famsak rijlih. Nabi ambil yang lurus, Nabi berikan, yang bengkok Nabi ambil. Masya-Allah. Apa kata sahabat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata sahabat, ya Rasulullah, anta ahaqqu minni bil mustaqim. Engkau lebih berhak yang lurus ini dibandingkan kami, ya Rasulullah. Engkau seorang Rasul, engkau seorang Nabi, engkaulah yang memakai yang lurus ku, ya Rasulullah. Biarlah kami yang bengkok tu, ya Rasulullah. Kau basa-basi sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentu sahabat seganlah sahabat. Masa Nabi memakai yang bengkok, awak yang lurus, seganlah. Itu cara ya adabnya sahabat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biarlah awak ajalah yang bengkok tu, biar Nabi yang lurus. Begitu sahabat sesama sahabat. Anta ahaqqu minni bil mustaqim. Engkau lebih berhak, ya Rasulullah, yang lurus ni dibandingkan kami. Engkau sajalah, ya Rasulullah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Min sahibin, tidak ada seseorang yang bersahabat dia, yashabu, yang saling bersahabat dia, walaupun itu satu saat saja, walaupun itu di waktu, walaupun itu satu saat ni 1 jam lah kita ibaratkan, minan naharin, daripada siang,
illa kecuali wa yas'alu an sahbatihi hal aqama fiha haqqullah ta'ala au adha'ah. Tidak ada seseorang yang berteman dengan temannya walaupun itu cuma 1 jam saja di siang hari, kecuali akan Allah tanya nanti apakah dia sudah menegakkan, apakah dia sudah mengerjakan hak sahabatnya kepadanya atau ia sia-siakan. Jadi Nabi takut, kata Nabi, walaupun awak sekejap berkawan, walaupun awak sebentar berteman, nampak takut ikut nanti akan ditanya oleh Allah, apakah saya memberikan hak kepada teman saya atau tidak? Apakah saya sudah menyenangkan hati saudara saya atau tidak? Begitu takutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah. Hadis yadullu annal ithar huwal qiyam bihaqqi. Jadi kita lebihkan haknya saudara kita, ya, ini daripada di hadapan Allah Rabbun Jalla Jalaluh kita takut sekali. Wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-bi'ri, Nabi satu ketika keluar menuju sumur. Yaghtasil indaha, kemudian Nabi mencuci, membasuh, mandi. Famsik Hudzaifah thawb, kemudian Huzaifah ibn al-Yaman memegang pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qama yastur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ightasala summa jalasa Huzaifah yaghtasil fanawal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thawb wa qama yastur Hudzaifah minan nas fa aba Hudzaifah. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Huzaifah memegangkan pakaian untuk Rasulullah, kemudian berdiri menutupi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang mandi. Huzaifah menutupi Nabi yang sedang mandi agar jangan Nabi dilihat oleh orang. Kemudian duduk pula Huzaifah sambil melindungi Nabi jangan sampai Thumma, kemudian setelah itu Huzaifah pun nak mandi, Nabi nak memegangkan pakaian Huzaifah ibn al-Yaman, Huzaifah tak mau. Fa'aba Huzaifah, "Dak ya Rasulullah, la taf'al, dak ya Rasulullah." Fa'aba alaihi salatu wassalam, Nabi pun kata Nabi, "Ndak, biarlah aku memegangkan pakaian engkau, tidak apa-apa." Illa ayyasturhu sabihat aita, sampai Nabi betul-betul mengambil pakaian aku dan aku pun mandi dan yang melindunginya adalah Rasulullah. Masya Allah, Huzaifah ibn al-Yaman. Itu dia adab. Huzaifah nak mau, "Ndak ya Rasulullah." Tak mungkin pula Rasulullah yang memegangkan pakaian untuk Huzaifah mandi. Tapi begitu adab dalam berteman. Tidak tahu atasankah itu, apa namanya, rasulkah, atasankah, bawahankah, tak ditengok kalau berteman itu. Begitu dia. Masya Allah, ini adab ni. Ini Rasulullah. Kalau kita tak ada banding-bandingan dengan Rasulullah. Sok-sok pula gaya awak begini. Aku cari aja lah kawan yang lain menutup aku dan pula lenyok. Kita ni dah sombong, terlalu sombong. Nabi saja tengok tawaduknya Rasulullah SAW. Rasul tak ada sombong sedikit pun, tawaduk sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak ada orang yang berteman dia walaupun satu saat saja, kecuali Allah tanya, Allah minta nanti pertanggungjawabannya tentang hak temannya kepadanya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma istashab." Tidak ada berteman isnani, 2 orang qatun saja, illa wa kana ahabbuhuma, kecuali Allah lebih mencintai keduanya, arfaqahuma, dan berkasih sayang keduanya, bisahibihi, dengan sesahibnya. Jadi maksudnya Allah menanamkan kasih sayang kepada keduanya dengan lemah lembut, dengan ketentraman, dengan kenyamanan kepada sesahibnya, temannya. Wa adabu suhbah, wa adabu suhbah, dan bermula adab daripada suhbah, berteman. Mana dia? Ada 12 ni, masya-Allah. 12 adab berteman. Pertama, al-ithar. Al-ithar ay bimana al-ikram bil mali walau qalilan inda hajah. Adab dalam berteman al-ithar bil mal, melebihkan, memuliakan teman dengan harta. Dengan harta walaupun tu sedikit. Dengan harta, ya, indal hajah. Bil mal, melebihkan dengan harta. Jadi kawan butuh harta,
Kawan lah habis bangkrut usahanya. Cuba usaha kau nak jual laku, usaha kau nak jual laku, usaha kau nak jual laku. Maka datang kita, pinjamkan modal. Kau ada PT 50 juta. Jadikanlah usaha. Itu hak pertama. Al-itharu bil mal. Insya-Allah itu teman. Awak tahu kawan tadi, awak sama-sama merantau joinyo. Awak alhamdulillah Allah beri rezeki banyak, melimpah. Tiba kawan awak tadi mulai lama-lama merosot rezeki, merosot. Jadi kata kita, lain yang aku berusaha lain. Amo ada PT 50 juta, amo pinjamkan ke aku. Itu adab berteman ni. Al-itharu bil mal, itu penting. Fa illam yakun hadza, maka jika tidak engkau memiliki harta, maka bolehlah engkau dengan melebihkan daripada kebutuhan pokoknya. Apa umpamanya? Ya mungkin engkau boleh pula boreh sagoni untuk inyo. Boleh seperti itu berteman. Awak nak bisa membantu inyo juga uang kita pas-pasan. Kita pun mungkin sedang agak merosot pula lah. Cuman tak begitu merosot joinyo macam inyo. Jadi kita beli beras, belikan boreh pula inyo. Kita beli apa umpamanya sekali seminggu, umpamanya sekali seminggu kita beli minyak, belikan pula inyo. Lebihkan hajatnya. Ini kawan, iko baru kawan namanya. Itu baru berkawan. Kau tidak kawan cik dekat kopi aja. Itu pun bagi seorang-seorang. Apalah nama. Keciknya kawan yang jawab. Tapi tiba beli kopi bagi seorang-seorang. Tak mantap kawan. Atau awak majaknya apa kata? Awak majaknya apa kata istilahnya tu? Kita ngajaknya inyo belum bayu katanya kan. Inyo majak awak pula yang bayar kata dia. Lah ngopi ngopi. Sudah ngopi pula awak belum bayar gitu. Indal hajat wa i'anatum bin nafsi fil hajah. Kalaupun tak kita punya, tak bisa membantunya dengan hajatnya beras, dengan minyaknya, mungkin kebutuhan hajatnya kalau tak bisa, maka bantulah dengan diri engkau bil hajah, dengan hajatnya ala sabilil mubadarah, di atas jalan segera, min ghairi hawaij ilal iltimas, dengan tanpa dia meminta. Jadi awak tahu hajat kawan awak tadi, dia pernah menceritakan ke awak bahawa nanti di bulan Desember dia akan membayi SPP anaknya yang sekolah di pesantren. Usahanya nak nampak dah awak, sedang macet usahanya, sedang macet betul usahanya. 2 bulan yang lalu pernah dia ceritakan ke kita. Jadi sebelumnya al-iltimas, iltimas ni sebelum dia meminta tolong ke awak, maka tolonglah langsung. Pas di awal Desember tu PT kayaknya. Berapa SPP anak? 600 kau. Baiklah. Lah berapa apa ke semester kau? Ya semester. Kau baiklah. Begitu. Sebelumnya meminta. Itu yang paling afdal itu kata Imam Ghazali. Jarang je awak kau nya. Awak biasalah minta itu pun payah magi. Tolonglah je. Tengoklah bulan besok lu yon. Tengok bulan besok lu. Lah bulan besok lu macam mana kawan? Itulah sedang payah lagi ni hang. Kawan model kau kawan memang model kawan makan minum ubek tadi ni. Bila sakit tibanya nak sakit nak tiba kawan. Waqitman. Semakin mengajikan ni jawab. Ancak jangan mengaji lah. Duduk di rumah ajalah awak. Baca je kitab tadi baca je kitab pagi tadi Bahjatun Nufus. Laijo salah awak. Baca je kitab gini laijo salah. Besok aja kitab laijo salah. Makanya itulah kecik ibu tu ustaz semakin mengaji semakin banyak salah awak ustaz. Apa cara? Jangan mengaji. Lalu di rumah. Nak mengaji nak tentu dah awak salah awak tu. Mungkin tak ada salah awak dah. Awak aja yang topik, awak aja yang benar. Selagi mengaji ya dari salah. Wa kitman, dan adab dalam berteman lagi kata Imam Ghazali rahimahullah, menyembunyikan daripada rahasianya. Nyo punya rahsia kawak jago elok-elok rahasianya. Jangan sampai kita bocorkan sedikit pun rahasia saudara kita, teman kita tu kepada orang lain. Jangan awak bocorkan. Kau rahsia kau kawan jago ya kawan. Yo, wajib kita menjaganya. Tak boleh kita membuka rahsia orang, tak boleh. Walaupun kepada orang tua kita, walaupun kepada orang tua kita. Seperti Sayyidina Anas bin Malik yang diminta oleh Rasulullah SAW, jangan kau ceritakan kepada siapapun juga. Akhirnya Sayyidina Anas bin Malik pun ditanya oleh ibunya, ke mana? Aku menyampaikan pesan Rasulullah kepada siapa? Kepada seseorang. Sebutlah siapa orang? Tak mau Anas bin Malik. Ini pesannya Rasulullah SAW. Ibu pun sadar. Kata ibu, tetaplah engkau jaga daripada
daripada pesannya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ni, tak ada no. Cerita kawan mereka cerita lo ke kawan. Tadi kawan saya, tapi jangan ku cerita-cerita ke orang tak. Tak. Yo ko rahsia ke, iyo dan jago rahsia. Yo angku orang pertama kan. Yo. Jago. No. Kawan wak tadi cerita lo ke orang rumah itu di rumah nak jangan cerita ndak ku ustaz pesan tadi gua. Oh ke kecil ustaz ko rahsia ko. Awak orang pertama kan pada binilah ketiga dia. Nak kawan namanya. Jadi kalau kawan tu kitman, menyembunyikan rahasia kawan. Kalau kawan berahsia je kita jago rahasia tu elok-elok. Jangan sampai kita sampaikan ke orang. Jangan kita bocorkan ke orang, tak boleh. Disebutkan ni, jangan engkau cerita ngair batas, sekalipun sedikit pun jangan diceritakan. Simpan baik-baik. Kemas baik-baik. Kemudian wasattar ayub, dan engkau dan menutup ia seseorang kan aib saudaranya. Allati 'allamaha fi ghibati wa hadrati. Baik itu yang ia ketahui aibnya atau sesuatu yang ia dapatkan dari orang aibnya. Tutup. Jangan satu pula menceritakan aib kawan awak kepada orang lain. Jangan. Kalau adalah kawan yang menceritakan aib kita kepada orang lain, berarti itu kawan tu tak kawan setia. Dia ceritakan ke orang, oh yo si anu tu nyo apa ni. Angku hati-hati lalok dekat nyo lalok bakaruh tu ni. Kan aib orang tu. Nah, aib. Jangan hati-hati lah tu. Kalau bakaruh aja nak apa dah, kadang tangannya ke mana-mana mawek bagainya. Jangan lalok dekat nyo ndak. Kalau kawan tu ya disimpan, jangan disebutkan aib kawan. Wasukut 'alal tablighi ma yasu'uhu, dan diam di atas menyampaikan apa-apa daripada kejelekannya. Minal daripada apa? Daripada apa? Cacian, daripada hinaan, bukan. Daripada kejelekan manusia kepadanya, hinaan manusia kepadanya. Diam awak. Jangan sampai genyo. Ada orang menghinanya giko. Jangan sampai lo genyo. Diam aja gitu. Tapi ada nanti di bawah, kalau bisa kita menolaknya, ditolak. Jangan entok aja awak. Kawan awak dihina, ada orang yang muka awak. Wah, entok aja, berarti redha kita dengan hinaan itu kepada kawan awak. Asian itu mudiku. Oh, iya mudah itu. Berarti redha kan. Ke kawan aja tak boleh, dapat lagi ke guru. Ni hina guru muka, giko ustaz ustaz syubhat giko. Antok aja awak. Oh, syubhat ustaz tu rupun deh. Nak datang hal sud lain ni kan. Bisa difa, bisa lawan dilawan, bisa bela. Kekawan saja tak boleh kita dengarkan atas cacian makian orang terhadap kawan kita. Mesti kita perbaiki. Apalagi itu kepada ulama auliyaus salihin. Dan begitu juga wa iblaghu ma yasaruhu min thana'in nasu alaihi, dan engkau dan sampaikanlah apa-apa yang menggembirakannya min thana'in, daripada pujian manusia kepadanya. Kalau ada pujian-pujian orang kayaknya sampaikan. Contohnya tadi dan duduk di sana, mak sana tu memuji engkau. Engkau orang elok, engkau tak pernah tinggal ibadah, engkau orangnya serajin salat duha, engkau. Dan duduk di sana, itu aja ceritanya tadi. Tak apa dah sampaikan kayaknya. Tapi betul-betul itu ada nyatanya. Yang mereka dia nak ingin makan tadi, puji-puji kawan. Supaya ajak traktir kawan tu, tak ada. Ada lah kawan kau mulai itu, litak paru dia datang ke awak, puji-puji awak, dia sehat buya, ujung-ujung kau makan siang buya. Itu tak kawan. Jadi betul-betul apa pujian daripada orang-orang, itu yang ia sampaikan. As-sana'un nasu alaih. Pujian tadi itu yang dia sampaikan. Dan husnul isra' indal hadis. Apa ini? Al-asra'. Dan bagus perhatian ketika berbicara. Jadi kalau kawan tadi berbicara, tumpukan perhatian kita kepada inyo. Gitu dia maksudnya. Jadi kawan sedang mengecek, memandang wak kainyo tu. Jangan mereka kawan sedang mengecek, wan tak mana-mana apa itu. Kawan mengecek je tari wak, memandang je tari tu. Itu tak elok. Ketika dia berbicara, kita pandang wajahnya.
Saya perhatikan masyaikh di Mesir saya yang dapat adab-adab seperti ini. Ketika syekh berbicara, ketika kawan dia berbicara, ada seorang syekh berbicara, itu dia perhatikan betul-betul. Dia hadapkan, dia fokuskan perhatian. Padahal sama-sama ulama, sama-sama syekh gitu. Itu adab nih. Ketika kawan bercakap, memandang kawan-kawan tadi. Sama dengan orang tua kita. Ketika orang tua bercakap, memandang orang tua. Nah, ikut kadang awak bercakap ke mana, ini entah ke mana pula. Dan adab dengan teman lagi, wa tarkul mumarah, meninggalkan perdebatan. Kalau je kawan tadi jangan buat berdebat, tinggalkan perdebatan. Perdebatan maksudnya di sini perdebatan yang kira-kira akan nanti ujungnya nak elok ajanya orang gitu. Tapi kalau berdebatnya sudah tu mandi berdua balik, mandi-mandi di tepian balik berdua, ndak apa dah. Ndak apa dah, berdebatlah. Berdebat. Tapi kalau sudah berdebat, inyo lain pula mandinya, awak lain pula tampek mandi wak umpama lah. Dia gara-gara berdebat nak nionyo makan sapiriang jawak lah. Tinggalkanlah berdebat ini. Tinggalkan. Ya memang ada ya kawan yang hobi berdebat. Kami di pesantren dulu mau berdebat, tapi elok balik sudah tu. Tapi semenjaknya berdebat-debat gara-gara partai politik kok jarang orang belok siap berdebat lah. Jarang, tak ada lagi. Ini mau marah, hindarkan kalau bisa, hindarkan berdebat dengan kawan tadi. Wa ayyada'uhu bi ahab, dan bahwa engkau panggil, bahwa memanggil ia seorang akan saudaranya bi ahab, dengan panggilan yang paling dicintainya, yang paling ia cintai, asma'ihi, daripada namanya, ilaihi, kepadanya, yang paling ancak imbaunya. Siapa namanya umpama Ahmad Khairi, Ahmad, gitu dia. Abdul Faqih, Faqih yang kan ancak. Yang Pokionya itulah lain. Nama Ismail Ma'iyo. Jangan elok-elok member namanya. Kau naik jawab baru kan awak member kawan entahlah. Ada kawan tadi jalannya nak lurus tu lain tu nama awak. Wa ayyusna, dan bahwa memuji ia seseorang alaihi, di atas sahabatnya, bima ya'rifu, dengan apa-apa yang ia ketahui, min mahasinihi, daripada kebagusan akhlaknya. Memang eloknya wak pujinya. Angku kau memang ya orang elok angku. Tahajud angku nak tinggal, duha angku nak tinggal, Quran angku masya-Allah. Pujinya. Puji kawan tadi. Biasa itu. Wa ayyashkuruhu ala sani'ihi fi haqqihi, dan bahwa berterima kasih, bersyukur, berterima kasih ia seorang di atas perbuatan baik daripada sahabatnya. Masih banyak lagi. Satu lagi. Wa ain, dan bahwa membela, ini dia yazubba, melawan, membela anhu, daripadanya orang, fi ghaibatihi, ketika ada orang menghinanya, menggunjingkannya. Idza ta'arada bi'ardihi, kama yadhubbu an nafsihi, sebagaimana engkau membenci ada orang menceritakan engkau di belakang engkau, maka ketika di muka awak, kawan awak dicaci maki di orang, digunjingi di orang, sebisa mungkin kita perbaiki. Oh ndak, nak muda itu kawan itu dah mudiko. Seperti itu kalau awak adab berteman. Hadza wabillahi at-taufiq wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita sambung nanti kembali daripada adab daripada teman dengan teman. Hadza wabillahi at-taufiq wallahu a'lam bissawab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hdina siratal mustaqim. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna
على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.